Anchwa murigariri ama tukamake magigaye chingwa na gochaka gutara chinsemo ao nemono igoro ye bonus kurwase ligesa noboremi gwechae kurwase county Nyamira ase gotebekana abuna che factory isano na mokurwase county yo nigachira chikobwatokera abaremi chishiringi 13 kurwa ase kiraikiro nigo igetambukerekyo kiereire ebirengerere ao kurwa ase abarai ao abanyaka bagokwana ritkolya lero aso muyigo mo obwa matanga munago tumenye mulikito Fatigadi Gesemba. Abairi abasani naboigo abarai bekingenjo aho mbaikirana asumuyega webirero yoko mwenya oyo kabeiro mo MCA omochore bekyama kya ODM kati y'umwaka w'ekirubere na 12 weka umwaka w'ekirubere na 22 ase bunge ye county ya Nyamira ase leta Damaris Muni oyo boigo ase mirimo yaye ataraswa siasa urenge omworokya igati yabarayabo baikirana igo bamurera asubiya bwaye Damaris nero lengesiro yeito kurwaria sawa samarwami into iya wote ni mabuno mosacha ote banga kelinta letena kinkonyora nale wateria bantu bamindara sani abana bana ba Damaris endu ya nemuni nyasaita kanerororo tiganga barwanirebe ase omuyiga oyoiga nigo mwana siasa Jeremiah Migosi oyo orokirie ganga yogocha kuria ekirogo kyo seneta wa Nyamira ahorokya ubutagokiwa kwaye ase chibesa chinge omuremi bekemerie chae agochia gwakanwa ase bonus y'umwaka oyo namangana yecha tokonyokorerera boiko yogari ebakowe bonus ya 57 shillings nduse itoga nero ni bachete kobwata bako ba shilingi 12 ege ntonto toko saba abantu beto Nyamira mo basa wisara samwanje ekermubugeta abantu bisi banyare ko bayibera chibesa wechakira next week tutaida ba director bonds bibali barenge in charge yechae baichega batote binga chibesa chechae chache togochi onya baikoyo bare ko nyecha stoko ni bakayo 57 shillings na ntonto chibesa cheto waiga Douglas Orutwa ongeo boigo obwaterango yobo MC bwabo gishora erenigo akwana yaiga igore ye bonus y'umwaka oyo kemerige ikirokyo na bondo cyuma ba abaremi ibanyanyase egekogera expected mwana ba director bajete ne bagoche ekura yani kilo 50 shillings dagironde gatwanyote ekiro umwana umuremi akwaye wajia shilingi kile 13 shillings no bosoku sana ikirese sana abaremi na bondoche abantu abangi bari uja konyakwira bana school sari ntugwega gusito dependent ya magana yechaye kutigana nayo yekemerie chae nigo monjoreria oyoboigo ore omwana siasa kurwase bunge ya West Mugirango omuske Rogers Muturi nigo amochire oburai bwaye omubunge o West Mugirango muske Stephen Mogaka asikirie buna nigo atarakora emirimo yaye buna ebwenerete Gigante yo bantu aminto ase chikura chirina voltiras time bakire na biamono mwangete chikura chirocho omuntu otuiberete nereta manyite ikereta matriga sire ne mono ya lengi lakini pia tunakumusabirana kulelia na mambimbo kitu nonya nigo omo director o Kenya Dairy Board omoske Josephine Mura omanwa oyonere uganetie ekirogo kyabangina imeye county ya Nyamira nigo akwanira enjira amabere arachikorika abasae asamatuko aribosio ono yana lete chikopa litungere words chirizi wasangeria mabere egere abana baraitwanya legasi elchane lutsire sikogaiga para tatore kiri merkezo koronchi ku December pero takobera ale Nyamira county eko likabana 10,000 pero tasama okoyo mukungu Josephine Mura omanwa kurwaria somanto mutasa serikali nale wasaba abantu bamintoma konfamu 2027 obarabwo bunale tire bayenderera lyoka Nyamira erabe chingaki echecho nigo baburirie omugusi agenderere kumusira umuwasiri omukuru Dr. Fred Matiang'i asiganga yaye yogochekoria ekirogo kyoburai bwense ila abantu baminto nteginto ndabasabe to support umwana ito Fred Okengo Matiang'i nere nditomwate umumura umutumnaga wabya atane no biabya babusi atabinto biretrino botamata yaiga ilo botirimo kugesa buli ya Fred Okengo Matiang'i
abagusi tobwate numbers abagusi tora abange n'abasani tobwate abange tumusuhume abana baito bari barisiko bamusuhume abasani baito basuhume ndokobanda ibona baito abagusi isai tuyatorotema Hingo ripota la Gatembe korwa Gatente igigotoke miewodi ya Township West Mugirange County ya Nyamira Jeff Atgard Isemba